Ub, nws ua si tag coob kawg na. Tom no lawv ua ib qho chaw loj no, mam coj nej mus saib. Saib qhov no ntej. Ib tug txhoj ib tug choj ces sib txeeb tau xwb na. No yog tom taj Nab Dab na. Ua si noj peb caug 2018 thawj thawj xyoo noj qhov no. Muaj Hmoob Mes Kas Hmoob Nplog, muaj nom muaj tswv tuaj tib si, muaj cov hluas no tib si na. Tuaj los? Muaj mus Nplog tib si na, thaj Hmoob thaj Nplog na. Qhov ntawm no yog peb tau mus saib Hmoob noj peb caug thaum tsaus ntuj. Noj qaub thaum ib peb noj noj ua ke. Koj tsis pom li me mab na. Hais koj noj tsis? Tiag li los?